Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n larebɛa, ass amenzu n yunyu 2022, s lferḥ d ameqqran. Surfet-iyi, ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-awiɣ isallen ineggura i d-yeffɣen ass-akini, ladɣa ayen yeɛnan ddabex uḍar, ladɣa ayen yeɛnan diɣenni tarbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, la JSK. Donc, ad d-nawi isallen, ad d-nezwir s isallen yessefraḥen ass-akini. Llan sin isallen i d-yeffɣen ssefraḥen. Amezwaru d lexsara i texṣer la JS Saoura di Wehran, zdat n Muludya Wehran, sin yiswiyen ɣer yiwen. C'est une bonne affaire i la JSK. Acuɣef? Axaṭer la JS Saoura attan deg umkan wis tlata, tettabaɛ-d la JSK bac ad teṭṭef amkan wis sin, amkan amezwaru, akken teẓram, tewwi-t le CRB, ad d-nuɣal ciṭuḥ akka ɣur-s. Donc, texṣer la JS Saoura, mazal-itt attan deffir, teǧǧa-tt la JSK akkagi tura, s setta tneqqiḍin. Ma d lexbar wis sin, diɣenni d Sṭif, ula d Sṭif tebɣa ad d-taẓ ar zdat, tebɣa ad tfak, imahat deg umkan wis sin ad teḍmeɛ akkagi, meɛna texṣer ass-akini di Qsenṭina, yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, c'est une bonne affaire i la JSK diɣenni. Ad d-nawi, bien sûr, ad d-nexẓer mbeɛd le classement ɣer wanda yessaweḍ, ad d-nawi, ad d-nuɣal ɣur-s. Donc, voilà, d wakini i d lexbar yessefraḥen ass-akini ɣef la JSK. Ad nwalit, ma tebɣam, le classement ɣer wanda yessaweḍ. Akkagi tura, akken teẓram, CRB iḍelli tefficṭi, fficṭin yimsebɣiyen n CRB, imi dayen teddez tebrez ad awin championnat i tikkelt tis tlata deg iseggasen-agi ineggura, d nettat ara yawin championnat. Donc, d yiwet akka, iṣaḥ-itt-id, donc, CRB tfuk, mazal snat temliliyin ar zdat, iḍelli tessaweḍ 67 tneqqiḍin, turar 31 temliliyin, mazal tesɛa yiwen un match en retard, u tesɛa snat temliliyin ara turar am nettat am trebbuyaɛ nniḍen. Donc, deg mi tebda tirɣuɣa terbeḥ 20 temliliyin i terbeḥ CRB, texdem sebɛa les matchs nuls, u texṣer rebɛa temliliyin, gar-asent timlilit i texṣer deg uḥric amenzu n tirɣuɣa neɣ la phase aller, texṣer zdat JSK di Belwezdad, yiwen yiswi ɣer ulac. D acu kan, CRB tesɛa la meilleure attaque, 51 n yiswiyen i d-tewwi aseggas-akini, c'est la meilleure attaque i tesɛa, u tesɛa diɣenni la défense-ines teǧhed. D acu, d la JSK i yesɛan la meilleure défense, donc, imi la JSK tesɛa, wwin-as-id 17 les buts, CRB wwin-as-id 18 les buts, 18 yiswiyen. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef CRB, quand même, c'est une performance lɛali, meilleure attaque, deuxième défense, la JSK nettat di tama-s tesɛa surtout la meilleure défense. Wi i d-issawalen akkagi, ass-agi tḥar Tilelli ad d-tawi awal. Azul, azul, a Tilelli, lɛeslama-m. Azul, Dda Muḥ, amek telliḍ? Ça va, lḥemdullah, acḥal ayagi iɣab ṣṣut-nwen akk, ayen akka? Lɣiba ṭwila. Ah, acuɣef? Yak ça va? Wa, ça va, d ayen n lweqt kan. Lḥewwal, gi ccɣel, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ad kem-iɛin Rebbi. Amek, ila tedwilt neɣ ass-agi ulac? Aql-akem direct, aql-akem en direct. Tɣawleḍ, tessawleḍ, lweqt i d-ttakeɣ isallen, donc, isallen. Maɛlic a Dda Muḥ. Ini-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ bac ad kemmleɣ isallen i d-heggaɣ i wass-agi. D acu sujet ass-agi a Dda Muḥ? Bon, ass-akini, la JSK tesɛa de bonnes nouvelles, snat trebbuyaɛ i d-ittabaɛen deffir-s bac ad ṭṭfent la deuxième place, xesrent i snat, am CSC, dɣa am Sṭif akked la JS Saoura. La JS Saoura texṣer di Wehran, sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, ad teqqim kan deg umkan. Ihi, a Dda Muḥ, ad terbeḥ kan match, teḥwaǧ 3 points cukkeɣ dayen. Voilà, ma terbeḥ contre Qsenṭina, dayen, d nettat ara yeqqimen deg umkan wis sin. Deuxième place. A Dda Muḥ, lukan ur nrant ara aseggas-nneɣ les points, aql-aɣ champion aseggas-a. Oui, oui, malheureusement. Dommage, dommage, nḍegger aṭas, les 18 points waqila nḍegger Tizi Uzzu. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Oui. Uma aql-aɣ d imezwura. C'est dommage. Txemmeḍ, lɣaleb yerwi akk lḥal, terwi ddeɛwa, terwi. Mi tura bdan ttqeɛɛid akka cwiya, ça va. Oui, tebda tettbin-d, ncallah ad tkemmel akka. Ça va, uɣalen-d ar ubrid. Ncallah, ncallah ad tkemmel akka. Ncallah ad tkemmel akka, ncallah ad d-renforcer, qabel lɛeb champion. Oui. Sliga akken neqqar, ncallah ad tt-id-nawi qabel, ilaq ad Dda Muḥ, ilaq un titre, ncallah nfuz. Oui, oui, absolument. A Dda Muḥ, nfuz un titre akka di l'Afrique. Ilaq ad nuɣal ar ssaḥa, akken qqaren. I ma rnan-d les joueurs akka lɛali, voilà. Il faut nxemmel l'équipe yeqwan, c'est normal, ad nrenforcer joueurs lɛali yeqwan. Ar wigad-agi yellan, ad ruḥen wigad-agi ur nestahel ara ad qqimen ad ruḥen. Oui, d ṣṣeḥ. Wigad i d-ifkin ara akk un plus aseggas ad ruḥen. D ṣṣeḥ, absolument. Wagi d ṛṛay-nneɣ, wagi d ṛṛay-nneɣ, un plus i t-id-wwin ara akk kra d-iwwin akken ur sɛin ara un plus ad ruḥen. Ad d-renforcin, ad d-awin wigad yestahlen amayyut n JSK. Ben, ncallah, voilà. Wagi nettnadi nekkni a Dda Muḥ, ncallah ad rebḥen lmatch ad d-iteddun contre Qsenṭina, ad nawi deuxième place-agi. Oui. Imi ara d-iban kullec après. Bɣan ad nawi champion, nekkni qabel ad ndemandi un titre a Dda Muḥ. Oui. Un titre l'Afrique yerna. Ah, oui, oui. Ah, oui, a Dda Muḥ, tura xaṭer d lawan, aṭas i neqqim ur d-niwi ara le titre. Meqqer ccerṭ diɣenni, mačči kan akka ad d-tawiḍ un titre. Ah, tura a Dda Muḥ, bien sûr, ad xedmen, il faut ad xedmen, tura yaxi bɣan ad xedmen un grand équipe wigi d-yusan akka ad xedmen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Parce que, eh ben, ad xedmen, ad xedmen iɣallen-nsen, ad xedmen un grand équipe ad tt-id-rren. Oui. Aql-aɣ nesɛa l'occasion ad nلعب Champions League. Oui. Ncallah ad tt-id-yawi Rebbi di ṣṣwab, ncallah ad qwun les joueurs, ad xedmen les joueurs-nni qwan, ar wigad-agi yellan, surtout les jeunes-agi am Buɛaliya, ncallah, am Nnezla, am Waqi, ma yeqqim Ben Sayeḥ, ad ten-d-nernu wiyaḍ, ncallah. Oui. Ad nesɛu l'équipe yeqwan qabel. Grande équipe, ma yecteb Rebbi, ncallah, ad nexdem l'équipe tameqqrant, ad nettkel ad d-nawi Champions League. Ncallah. Ixuṣṣ-aɣ a Dda Muḥ, ilaq ad t-id-nawi. Ncallah a Tilelli, tanemmirt. Ncallah a Dda Muḥ, nekk d wagi d ṛṛay-iw i ttwaliɣ, ttwaliɣ tura, ncallah deuxième place-agi iban akk, yeɛni, sagi ma texṣer Ṣawra. Oui. Iban ad nerbeḥ kan un match i neḥwaǧ 3 points. Voilà, neɣ match nul, un match nul déjà, ad teqqim d tamezwarut. Normal, match nul normal, ad nekkes akk leḥsabat a Dda Muḥ, ad nerbeḥ lmatch u xlaṣ. Absolument, voilà. Bac ur nettxemmim ara akk ɣer parade, d acu ara nexdem, wihin, tihin, ad nerbeḥ kan di Tizi Uzzu. D aya kan. Akken qqaren ad d-nawi 3 points u xlaṣ. Ncallah. L'essentiel, ad qqimen ɣer ṭṭabla, imala Dda Muḥ ad xedmen d acu ara xedmen. Lmuhim, nekkni qabel ad ndemandi un titre champion d'Afrique. Ah, ilaq, oui. Pourquoi pas? Ilaq a Dda Muḥ, ilaq neffud l'Afrique tura a Dda Muḥ, acḥal i ur nwala ara JSK di l'Afrique. Eh, oui, oui. D ṣṣeḥ. Ilaq, d lawan. Iba, tanemmirt. Ncallah ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ, ncallah ad ṣeggmen, ncallah ma llan kra xedmen. Ncallah. Akka d-nenna, ad d-ifk Rebbi tagnit i leṣlaḥ. Akken qqaren, ad d-nwenneɛ l'entraîneur daɣen a Dda Muḥ, xaṭer wagi Wallah. Cukkeɣ ara, cukkeɣ ara daɣen ma t-ǧǧen ad iruḥ. Non, Yarican, umbeɛd ad d-awiɣ lehḍra fell-as, yenna-d belli yebɣa ad t-yeṭṭef d wakka ara yeqqimen. Voilà. Akka Dda Muḥ, wala ara deg-s ayen yelhan cwiya. Wallah. Ixuṣ, ixuṣ. I d ṛṛay-im, ɛla kulli ḥal, bien sûr. Parce que ur ẓriɣ ara, ur yesɛi wara akkagi stabiliser l'équipe, ulac, ixuṣ. Oui, hein. Mačči d wagi, mačči d wagi i ilaqen i JSK. Ma nebɣa ad nexdem JSK tameqqrant, mačči d wagi l'entraîneur. Oui, anwi d l'entraîneur yeqwan, yesɛan, yessnen acu d abalun? Anwi tettwaliḍ akka kemmi d l'entraîneur lɛali? Kuli wellah Dda Muḥend nesɛa Minas Ɛebdelmalek-nni. Oui. Winna, Ayt Ɛebdelmalek. Ttwaliɣ, yella Ǧamal Mellad, yella Fergani, llan l'essentiel, ijwaren n JSK iqdimen. Musa Ṣayeb. Oui. Ɛezdin Ayt Ǧudi. Llan, nesɛa, Allah ibarek, nesɛa JSK tarwa-s aṭas. Ncallah, ncallah, ad ɣ-d-walin un grand entraîneur akka lɛali, ara les joueurs, qabel ncallah ad nexdem, akken qqaren, lḥaǧa. Un bon résultat. Ur nettɣama ara kan, nettdewwar kan dagi a Dda Muḥ, ilaq il faut ad nali d asawen. Oui, oui. D aya ad d-nini. Akka Dda Muḥ, ad k-iɛin Rebbi. Tanemmirt a Tilelli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-ik. Tanemmirt. Akken qqaren, aṭas ay ur d-nessawel ara, atan ass-agi nessawel a Dda Muḥ. Ad sellmeɣ akk imsefliden i k-id-ittabaɛen akk tadwilt-ik. Mreḥba, slam-im. Akk les supporters n JSK, ncallah ad nkemmel akk akkagi. Afus d ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Akka a Dda Muḥ, ṣaḥit. Ncallah. Ɛla xir. Ncallah. Aya, bqa ɛla xir. Bslama, Tilelli. Tanemmirt i Tilelli di Bwira i d-tessawel. Sini tanemmirt-is, tenna-d ṛṛay-is, amek i tettwali, ɛla kulli ḥal. Donc, ad nkemmel kan, nniɣ-awen, donc, CRB tewwi championnat, tura la JSK normalement tesɛa yiwet tenqiḍt ad tt-id-ternu, ad teḍmen, meɛna-s ad texdem match nul contre CSC neɣ contre Paradou, ad teḍmen amkan, wama tura ma terbeḥ contre CSC, donc, ass n 5 yunyu akini, xaṭer akken teẓram, donc, ass le 5 juin ara turar, ɣelṭeɣ iḍelli imi d-xedmeɣ dakini, ɣelṭeɣ, d Ɛli i d-issawalen. D Ɛli, d Ɛli i d-issawalen. Azul a Ɛli, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Azul a Dda Muḥend, azul akk fell-awen dinna di tmurt, imsefliden akk iḥemmlen tarbaɛt n la JSK. Eba, lɛeslama-k. Tɣabeḍ? Ur ɣabeɣ ara, d kunwi iɣaben. Acḥal ayagi ulac-iken akk. Ur d-tbanem ara, teǧǧam-iyi weḥd-i. Ah, si, si, tettbini-d, tellement tettbeddileḍ les programmes, tettbeddileḍ. Ah, après, Niqal xeddmeɣ, ẓriɣ nerra-tt-id 7, umbeɛd rriɣ-tt ar 9. Ur teffiɣ ara fell-i ɣef 7. Ɣef 7 ur zmireɣ ara ad d-heggiɣ, ay yernu lexbar tineggura, isallen ineggura, ttawḍen-d ɣef 7 d asawen. Ɣef 7 arma d 8:30 i d-tteffɣen. Tfehmeḍ amek? En plus, zeɛma kif ɣef 7, des fois ɣef 7 ttiliɣ lxedma. Ah, twalaḍ? Ur tettuɣ ara. C'est pour ça, donc, xedmeɣ la préparation, ayen takk. Donc, juste, juste, i ssawaḍeɣ ɣef 9. Juste, juste, hein, ki d-iniɣ ṣṣeḥ. Voilà. Ɣef 9, tura kif nekkni tura, par exemple, dagini, Franǧiya mliḥ ɣef 9, parce que dagi d 10. D 10 ɣur-wen, d ṣṣeḥ. Donc, tzemrem ad teqqimem ciṭuḥ yid-i, ad teqqimem tasaɛet, arma d 11, umbeɛd ruḥet, ad neqqim, oui, oui, meḥsub-ik. Ad neqqim tasaɛet. Meḥsub-ik, akka i telha. Akka i telha, wid yettilin dagi di l'Europe, telha, ɣef 10, ɣef 10 c'est bien, tura d anebdu, voilà. Ɣir yiṭij dagi. Dagi mazal tafat, tura ki yeɣli yiṭij. Ɣef 10, 11, c'est bon. Voilà. Ouais, c'est bon, akka ki c'est bon. Tsemma akka ki, ḥsib-ik, ticki d lweqt akka kini yelha. Ticki, par exemple, ɣef 7, neɣ, par exemple, dagi tura, ixeddamen ɣef 7, yezmer, les bouchons et tout ça, la ur d-yettlaḥaq, surtout les chauffeurs, yettlaḥaq. Am nekkini tura, par exemple, des fois, keččmeɣ-d à 20 heures s axxam. 20 heures, 19 heures, c'est rare ad kecmeɣ à 18. Ah, twalaḍ. Bon, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ. Ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ. Amek, d acu i twalaḍ? Twalaḍ ass-akini, la JS Saoura texṣer, l'Entente n Sṭif texṣer, d wigi les concurrents pour la deuxième place pour la JS. La, kra yella ṣṣeḥ, le score ass-akini, le score akk i ḍemɛeɣ, meḥsub-ik déjà même, wala la page akini yexdem-d, nniɣ-as, j'espère ad terbeḥ Wehran, ad terbeḥ CSS. Voilà. Donc, tura, normalement, dayen, c'est la deuxième place. La deuxième place, tura mazal dayen, yettsemma un point, un point déjà match nul dayen, parce que Sawrabi ma terbeḥ les deux, déjà terbeḥ les deux matchs-agi, mazal-as yiwen daxel, yiwen berra. Voilà. Donc, daɣen, akit wigi d-yeqqimen d aweɛṛif i merra, mazal-as l'USMA, mazal-as l'USMA daɣen tleɛɛeb ɣef imukan imezwura. Donc, normalement, c'est bon, teddu s tberrez akken qqaren. Absolument. Deuxième place i JSK, teddu s tberrez, déjà. Mais akka, ad d-nernu une victoire, neɣ un point, déjà, c'est bon. D lɛali, absolument. Faut pas, yeɛni, akit, Oui. Ad nehlek daɣen akit, mais c'est bon pour deuxième place. D acu kan, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, ilaq tura, ilaq, parce que tura ulac tin akken, l'année prochaine, ma yebɣa Rebbi, normalement, c'est championnat, ulac tin akken, ulac lehḍra. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ, ma d-yini yiwen ad nlɛeb le podium, neɣ ad nklasi, ur teɛrif ara après. Parce que axaṭer ma tewwḍeḍ, yak, axaṭer tura di ṭṭabya. Ma tewwḍeḍ ṭṭabya, ad teččeḍ. Ah oui, oui, tura dayen. Deuxième place, deuxième place, lukan nerbeḥ les matchs-nni n Tizi Wezzu, on peut championnat aseggas-agi. En plus, c'est la première année-nsen. Nekkini daɣen, akka, le recrutement, i d-yenna ṣṣeḥ, le meilleur recrutement, c'est la stabilité. Ilaq ad gardin le maximum de les joueurs-agi i ixedmen une très belle saison, yeɛni, akk le groupe-agi, yeɛni, par quelques joueurs, yeɛni, i yellan cwiya. Oui. Ilaq ad d-awin les places i ixuṣṣen. Mačči awi kan bac akken ad d-tawiḍ. Axaṭer nekkini ttwaliɣ wihin, wagi, wagi, un joueur ma teḥwaǧeḍ ara, mačči d isem i neḥwaǧ nekkni la JSK. Nekkni neḥwaǧ un joueur, ad naf deg umkan-is. Par exemple, JSK actuellement, teḥwaǧ les ailiers, ailier droit, ailier gauche. Oui. Widak ad ten-id-tawiḍ. Ma ad d-tawiḍ un défenseur nniḍen, bac akken ad testixreḍ wid yellan daɣen, akit, après, win ad iruḥ ɣer CRM, wigi demande des milliards et des milliards, dinna, après, ça marche pas mal, ama la JSK, ama les dirigeants. Absolument. Donc, nekkini icebbeḥ Rebbi, icebbeḥ Rebbi la défense. Telha, la tt-ǧǧin akken tella telha. Ur ḥwaǧen ara ad d-rnun, ḥwaǧen ad d-rnun les ailiers, ad d-rnun un mineur de jeu lɛali, ad d-rnun, sɛan waḥed, ad d-rnun waḥed trois, deux, trois joueurs lɛali, yettma wid ad d-yefken un plus, c'est tout. Mais ilaq, par exemple, ilaq, normalement, lḥaǧa-agi d l'entraîneur i yeẓran. Yettma d l'entraîneur, mačči d manager neɣ d le président ad yerr critique. D l'entraîneur ad steqsin d acu i t-ixuṣṣen di ltira. Absolument. Xaṭer netta d ṣṣeḥ pour le recrutement, pour les, netta ad sen-d-yini un joueur ur yeḥwaǧ ara, netta ad sen-d-yini les joueurs i yeḥwaǧ. Absolument. Axaṭer ad d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, pour moi, nekkini qabel, akk les clubs ay awḍen akka troisième, classé aseggas-agi troisième, neɣ deuxième. Il faut qabel, ulac tmesxir, qabel championnat tamezwarut, la Ligue des Champions, axaṭer la Ligue des Champions, c'est la chance, l'Afrique tuɛer, mačči, tzemreḍ ara ad tiniḍ, ad d-tiniḍ, zik déjà, jusqu'à celui de la Coupe d'Afrique, ma nruḥ akk les quarts de finale, absolument, yeqqar Muḥend Crif Ḥennaci, Allah yerḥmu, akini ad tt-id-nawi. Mais les premiers matchs i Maroc, yeqqar ad tt-id-axtar d amek. Ɣur aseggas-agi, nerbeḥ l'équipe n Maroc, aller-retour, terbeḥ Swatini, yeɛmer akk i tella abalun, je pense, akk. Terbeḥ ɣef éliminer. Donc, l'Afrique ur teẓriḍ ara. Ay tsemḥeḍ kan, ay tsemḥeḍ kan, bɣiɣ ad d-awiɣ surtout une page un peu spéciale ɣef winnat, ɣef yiwen l'entretien i d-yexdem ass-akini Yarican, aselway n la JSK, di compétition. Ay tsemḥeḍ, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ad nkemmel lhedra. Qqim kan, qqim en ligne, y a pas de problème. Ad d-awiɣ kan d acu i d-yenna deg winnat. Akka. Semḥ-iyi, semḥ-iyi ad d-fakeɣ kan, ad d-fkeɣ la présentation-agi, heggaɣ-t-id wakini, ilaq ad t-id-uqmeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k mbeɛd. Donc, d'accord, mačči d aɣbel. Eh ben, tanemmirt. Ihi akka, ass-akini, deg uɣmis n compétition, yewwi-d awal Yazid Yarican, uselway n la JSK, ɣef lḥala n la JSK akkit en général, les recrutements, amek yettwali akkit ɣer kra n yismawen i d-itteffɣen di les réseaux sociaux, kra n les joueurs yebɣan ad d-uɣalen, llan kra qqaren diɣenni imahat ad ten-id-awin, donc, Ad nebdu yiwet yiwet, ɛla ḥsab compétition, i t-isteqsan s ttawil n tilifun, akken t-id-nnan iḍelli. Donc, ass-agi wwin-d l'entretien-agi sur une page, anda ilmezwir Yazid Yarican yenna-as ur contactiɣ ara, ur yelli ara le contact gar-i akked umyurar aqdim iɛeddan déjà di la JSK Ben Lɛemri, xaṭer yeffeɣ-d wawal belli ad d-yuɣal à la JSK imahat, yenna-as nekkni ur nuḥwaǧ ara n défenseur central, yenna-as ɣef waya ur t-id-nettawi ara. Dɣa uqbel ussan-akini iɛeddan yeffeɣ-d diɣenni belli Ben Lɛemri ur yezmir ad d-yuɣal à la JSK, axaṭer ikellef aṭas n yedrimen, le salaire-ines anda nniḍen 30 milyaren di ccher, est-ce que tezmer ad ten-txelleṣ la JSK? Donc, ur zmir ara ad t-id-awin. Sin ɣer-s, Yazid Yarican yewwi-d ɣef usleɣmay Ɛmer Swayeḥ, yenna-yas nekkini ad xedmeɣ le maximum bac ad yeqqim, yenna-yas axaṭer d netta i ɣ-yessawḍen bac nexdem le parcours-akini lɛali. Yenna-d diɣenni belli deg mi d-yewweḍ yefka-yas carte blanche bac ad yexdem. Yewwi-d awal ɣef yiwen umyurar iɛeddan di la JSK yebɣan ad d-yuɣal, Ben Yusef, yenna-d belli contacti-t-id, yenna-yas meɛna mačči deg ufus-is, ilaq aman nejmaɛen ad walin ma yella ad d-yuɣal neɣ ala. Yewwi-d awal ɣef yiwen umyurar, Zerdum, yenna-d belli yella le contact gar-as akk yid-s di lmerkaṭu-nni n ccetwa iɛeddan. D acu kan, Zerdum yesɛa leɛqed n 3 snin akk d terbaɛt-is, u tarbaɛt-is tugi ad s-tserreḥ. Ikemmel di l'entretien-akini, yenna-d belli netta yerra lwelha-s ar yiwen umyurar i yellan di la JSK, taggara iruḥ, waki d Ukil, yenna-d bien sûr, à la fin de la saison, ad iwali d les dirigeants n Larebɛa, imahat ad t-id-yerr, axaṭer Ukil iruḥ ɛla ǧal Sṭembuli, ur yemsefham ara yid-s, ur yettemsefham ara yid-s, d ayefki yebɣa ad iruḥ. Ma d Cetti diɣenni, yenna-yas heddren bac ad d-yuɣal, meɛna ad tkellef aṭas la JSK, axaṭer la lettre de libération-ines kan teswa 1 million l'euro. Yenna-d ulac un club algérien i izemren ad ixelleṣ la lettre de libération akini, mebla ma tura, amek i s-qqaren, le salaire-ines. Duxa yenna-d yezmer lḥal ad iruḥ ɣer le club, yiwet terbaɛt n l'Arabie Saoudite, mazal tura, pour le moment, akkagi, mi t-yesteqsa, yenna-yas ma yella ad d-tawiḍ yiwen akkenni, le gardien deg umkan-is, yenna-yas nesɛa les gardiens, yella Sidi Ṣaleḥ, yella Remḍan, yella Ḥadid, yenna-d wikini i f ara tettkel la JSK ar zdat. Yewwi-d awal, yenna-d belli dayen yefra tamsalt d tlata yemyuraren, mebla ma yuder-d ismawen-nsen, dayen yefran yid-sen bac ad d-ruḥen ɣer la JSK, u yenna-d diɣenni la JSK ad d-ternu tlata neɣ rebɛa yemyuraren nniḍen ara d-recruti i lmerkaṭu-yakini unebdu-yakini. Yewwi-d awal ɣef Neccaṭ, Ben Belɛebbas, Ɛeǧǧuṭ akked Nayet Salem, yenna-d wikini ad ten-id-nessali, bien sûr, ad sɛun des licences senior, wa jemɛen snat les licences i lmerkaṭu n ccetwa i d-iteddun. Voilà, donc l'entretien i d-yexdem Yazid Yarican di compétition, fkiɣ-awen-id un résumé, tzemrem ad terzum ɣer compétition, ad twalim di le PDF, ad twalim di le PDF akkit le détail n wayen i d-yenna, fkiɣ-awen-id une synthèse s teqbaylit, voilà, ma d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Voilà, ad nuɣal ar Ɛli, ad s-nini i Ɛli, lɛeslama-k i tikkelt nniḍen a Ɛli, amek? Nettkemmil, Ɛli? Allô? Oui, allô, oui. Allô, allô, d acu ara d-ternuḍ a Ɛli, deg waya i d-yewwi akk Yazid Yarici, ẓriɣ ma tesliḍ-d neɣ xaṭi? Oui, sliɣ-ak-in, walaɣ l'article-nni des compétitions, oui, de l'internet. Ad k-d-iniɣ, les joueurs, akka d-yawi un joueur, walaɣ la somme, cti, 1 million d'euros, ça veut dire, ilaq ad tawiḍ 10 les championnats di Lezzayer. Mačči kan champion, ma tawiḍ championnat, ur tkeffuḍ ara. Ilaq le budget de l'État, le budget de l'État i s ara qablen. Ah oui, ilaq lbir n pétrole bac ad txelliṣeḍ, ad txellṣeḍ les contrats-agi. Llan, ẓriɣ ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, les espoirs n useggas-agi, nwala-ten classés deuxième diɣen akit di championnat. Rebḥen aller-retour diɣen akit. Dinna diɣen akit ilaq ad walin, mačči axaṭer acu asen-qqaren les espoirs. Les espoirs bac akken ad d-uɣalen les seniors. Axaṭer ma widak, ad ten-nettaǧǧa kan espoir, ad nettruḥ ad d-nettawi les joueurs anda nniḍen. Oui. Après widak, même après, même le moral-nsen ad iṣub. Ur sɛun ara asirem ad leɛben di l'équipe senior après. D ṣṣeḥ, ilaq ara. Donc, wi yufan, diɣen akit ilaq ad sɛun la chance. Wallah, nesɛa des très bons joueurs. Walaɣ déjà sani ɛeddan rebɛa deg-sen l'équipe nationale, moins de 23 ans. Donc, widak ad sen-tefkeḍ la chance, ad uɣalen si ar qabel, ad leɛben quelques matchs, ad uɣalen xir n win akken ad d-taweḍ ad tettxelliṣeḍ cher. Oui. Win ad mmi-s n club ad k-d-yefk deg wul-is, en plus ur yettawi, yesɛa ara un gros salaire. Oui. Ad yerbeḥ l'équipe, ad yerbeḥ le club, ad yerbeḥ ujewwar-nni diɣen akit, ad ilɛeb. Ayernu d lɛali diɣen ad ten-id-ssalin, surtout ma sɛan les contrats lɛali yid-sen, iḍewlen akkagi, umbeɛd zemren ad ten-zzenzen i trebbuyaɛ nniḍen, i s ara d-rebḥen idrimen, neɣ xaṭi? Bien sûr, nekni le problème-nneɣ a Dda Muḥend, twalaḍ amek cettim lka-agi n ccti, kun ur t-neḥwiṣ ara nzenz-it deg useggas-nni. Oui. L'équipe-agi n Tunes, d ay ccɣel-is. Oui. Bella acḥal tzenzen? 2 millions d'euros tzenzen, la ǧani l'Arabie Saoudite. Bella ar din i iruḥ liqat. Oui. Ula d netta di Suisse, ddaxel i yelɛeben ar Lezzayer, diɣen di Suisse tura nafni. Les clubs n Tunes ttawin-ten moins cher di Lezzayer. C'est pour ça ttawin les joueurs, tɣileḍ acu d les joueurs n Lezzayer i sen-iɛeǧben, ttawin-ten moins cher. Après, znuzuyen-ten akka, 2 millions d'euros, 1 million d'euros. Oui. Imagine, tura acḥal tuɣen tura win, ctiɣ, j'espère, yewweḍ ara d tafermit. Oui, oui. Demandé deg-s 1 million d'euros, tura zenzen 1 million d'euros, zenzen ad iruḥ ar Imaratien, ad ines, s-nefken iṣurdiyen. Absolument. C'est ça, c'est ça. Ma d-tawiḍ un joueur jeune, yesɛan les qualités, yeqqar ad d-tawiḍ win yesɛan les qualités, ur d-tawiḍ ara un joueur kan bla ɛemri, par exemple, c'est un très bon joueur, mais c'est bon, tura, d acu ad s-txedmeḍ, ad k-ilɛeb aseggas, ad k-ilɛeb ɛamayen, dayen ad iruḥ à la retraite. Ma d-tawiḍ un joueur yesɛan 20 sna, ad t-tzenzeḍ qabel neɣ wayeḍ, ad t-tzenzeḍ, ad d-tawiḍ deg-s lfayda. Ad tformiḍ. Ma d-tawiḍ un joueur, ben, bien sûr, yettma yesɛa la vision ar zdat. Ma d-tawiḍ un joueur yesɛan 36, 35 ans, c'est vrai, yekka aseggas ad k-id-yefk. Mais après, asmi yeffeɣ, ur tesɛiḍ ara deg-s lfayda. Dayen, txellṣeḍ les iṣurdiyen, dayen ad iruḥ. Mais ma d-tawiḍ un jeune yesɛan 20 ans, 22 ans, ad ilɛeb aseggas, ad k-d-yawi lfayda i club-nni daxel n tira. Ma iruḥ daɣen, ad k-d-yaččar la banque daɣen akit. Yettma yaq daɣen akit, les clubs dagi akk ttawin iṣurdiyen, les joueurs akk ttawin iṣurdiyen, les affaires-agi, mačči ḥala les sponsors-agi ttawin iṣurdiyen, mais deg wannect-agi tzemreḍ ad d-tkecmeḍ iṣurdiyen. Absolument. Ass-akini, ur ẓriɣ ma twaliḍ l'information annoncée di la page la JSK, belli recrutin-d neɣ imahat ad t-id-recrutin, nnan-ak c'est des tests i ixeddem yiwen, un Sénégalais, qqaren-as Sané Bassirou, yesɛa 22 iseggasen. D acu yettelɛab i la division 2 du MLS, wala ma fehmeɣ d acu d MLS akini, yiwet terbaɛt iwumi qqaren Kaolai Tigers. Donc, wakini la division 2 i Sénégal, mačči axir ad ssalayen imyuraren n la JSK ad uqmen, wi ad ruḥen ad d-awin akka de grands inconnus, finalement. Nekkini ur ssineɣ ara, tura yezmer lḥal, si tu veux, dati Sénégal, mais nekk ur ssineɣ ara, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Imahat d lɛali-t. Mais akkagi. Xas ad, ẓriɣ Dda Muḥend, le poste ujewwar-nni, Aṭas i yellan à la JSK, le poste, c'est un ailier. Nesɛa Mouaki, milieu offensif. Ben Ṣayḥ, ma iruḥ ara. Nesɛa les jeunes-nni daɣen i s-yalin. Ɛaref-nni, fell-as la chance, Ɛaref-nni, il est international algérien, en plus, d mmi-s n la JSK. Fell-as la chance i winna, à la place ma d-awiɣ yiwen di l'Afrique, fell-as la chance. Ɛaref-nni, les jeunes, yekcem-d yumayna, wala franchement, yexdem, yekcem-d waḥed 20 minutes, yexdem un très bon match. Twalaḍ. C'est un jeune joueur, yesɛa 19 ans, ilɛeb à la JSK Espoir. Celui qui ilɛeb, ẓriɣ, match contre Saoura waqila, contre Saoura. En plus, un match, c'est pas facile, et ben, yexdem un très bon match. Yexdem des actions, qrib imarki même le but. C'est un très bon joueur, yeɛni, c'est aṭas la chance. Donc, ma d-tawiḍ un joueur, tura ma d-tawiḍ, nekkini ẓriɣ, Dda Muḥend, ma d-rnun un avançant. Ma d-tawiḍ un avançant par un conquérant, Ouattara. Oui. Ad d-tawiḍ un avançant i winna, parce que axaṭer ma tleɛbeḍ l'Afrique, après qabel ad tleɛbeḍ la Coupe d'Algérie, championnat, donc ad teḥwiǧeḍ un autre attaquant. Oui. Nekkni di Lezzayer, d acu i ixuṣṣen, a Dda Muḥend, aṭas des attaquants, neuf. Un joueur, actuellement di championnat n Lezzayer, aucun joueur neuf ulac. Ulac un avant-centre de pointe di championnat algérien, actuellement. Donc, yella win n Mouloudia, isem-is Friwi-nni. Friwi, oui. Mais ma twaliḍ akk di les clubs nniḍen, ulac, ur tettafeḍ ara un joueur, c'est un avant-centre, yeffeɣ championnat, 24 buts, neɣ 30 buts, imarki la saison, 30 buts, neɣ 25 buts, ulac. Tettwaliḍ ara tura widak, parce que c'est des faux, amek i t-qqaren, c'est pas des attaquants de pointe. Am di tesɛa la JSK, par exemple, Ben Saḥa, Ben Saḥa, mačči, c'est pas un avant-centre. C'est un ailier, yettmarki, Mouaki, c'est un ailier, yettmarki. Mais Mezla, c'est pas un avant-centre. Oui. C'est pas un neuf, Mezla. Oui, oui. Yettmarki diɣen akk. Donc, ilaq un avant, ilaq un chasseur de but. Yettma win, ilaq win ad nesɛu kini am Ouattara-nni, c'est un chasseur de but. Yettma c'est un attaquant, c'est vrai, c'est un neuf. D ṣṣeḥ. Ad d-rnun un doublure am winna. Ad d-rnun yiwen am winna, ilaq, xaṭer, ilaq ḥaǧa aql-i ur nesɛi ara di tmurt ad d-awin. Par exemple, tura ma d-ddmeḍ un défenseur depuis la JSK, c'est un très bon joueur, yeɛni, franchement, yelha. Yesɛa les qualités, c'est un défenseur, franchement, d lḥiḍ, ma akka i d-iniɣ. Mais yesɛa les défenseurs, yesɛa les défenseurs, yezmer. Déjà tesɛiḍ les espoirs, ad tebrunciḍ quelques matchs, ad k-yuɣal d lḥiḍ. Illi d twalaḍ, neqqar-as iruḥ wihna, iruḥ wihna, après yefka-as la chance, isem-is, Iswi-d akk Ayt Ɛebdeslam, uɣalen meilleur défenseur en Algérie. Absolument. Yindi kan i laɛben akka. Donc, nekkni ilaq les dirigeants-agi la JSK ad xeẓren, ma d-rnun un Africain, xaṭer sɛan kan, waqila d-rnun un Africain, ilaq ad d-awin win i sen-ilaqen, ur ttawin ara win i sɛan di le club. Oui. Ur ttawin ara un ailier parce que sɛan-t di le club, neɣ sɛan-t un espoir. Oui. Ilaq ad d-awin un joueur ur nesɛi ara même di Lezzayer. Un avant-centre, ilaq ad t-id-rnun, anda tmurt maḍi, llan des matchs ilaq ad ten-sleɛben i sin, am ad nmarki. Par exemple, nleɛb di Tizi Uzzu, par exemple, ilaq les buts bac ad nerbeḥ, ad sleɛben deux attaquants lɛali. Absolument. Voilà. Ma d-awin kan bac ad d-awin. Oui. Il faut, ilaq ad fken la chance i les jeunes-nni, nesɛa des très bons joueurs. Zemreɣ ad d-iniɣ, l'équipe n espoir, llan waḥed cinq joueurs zemren ad leɛben en senior. Yettma sen-fken kan les chances-nsen, mačči ad leɛben titulaire, mais zemren ad kecmen 20 minutes, 30 minutes, la mi-temps, yezmer ad leɛben le match, yezmer yiwen deg-sen ad yelɛeb le match complet. Dinna ad tformiḍ même des joueurs, tzemreḍ ad tessufɣeḍ les joueurs. Parce que, franchement, walaɣ les catégories-agi, des fois, i merra lhat. Lhat i merra, walaɣ même les cadets yumayna, ẓer acḥal akken i rebḥen, waqila 8 à 0 rebḥen, acḥal akken i rebḥen. Donc, voilà, ilaq ad ruḥen kan s leɛqel, ur ten-teswiyeḥ, l'entraîneur. L'entraîneur daɣen akit, ma ad yeqqim yelha, ma ad yeqqim, meḥsub netta ma yebɣa ad yeqqim. Oui. Ma yebɣa ad yeqqim, yif-it ad yeqqim. Parce que c'est vrai, nkritik-it. Bon, nkritik, mačči ma tkritikiḍ un joueur neɣ un entraîneur, ça veut dire tebɣiḍ ad iruḥ. Ma win tkritikiḍ ilaq ad iruḥ, ur d-tafeḍ ara l'entraîneur après. Win yesxerben, ilaq ad iruḥ, non. Donc, yessexreb les matchs, c'est vrai. Yella wanda yessexreb, mais yella wanda yexdem lḥaǧa lɛib, yeɛni, ki texta, parce que ur zmireḍ ad d-tiniḍ c'est un mauvais, ur zmireḍ ara, Yella wi iɛeddan akka meqbel-iw, la dame i iɛeddan, yeɛni avec lumière, tikti-ines, tenna-yak c'est un mauvais, non, c'est pas un mauvais, un mauvais, quand c'est un mauvais, taweḍ ara deuxième place, yerbeḥ ara combien de matchs à l'extérieur. Absolument. C'est la seule équipe i irebḥen waqila 16 matchs neɣ ma 17 matchs à l'extérieur. Absolument. Yexdem un parcours d'un champion. Yukan perd quelques matchs-nni di Tizi Uzzu, ma gneɣ, je vais avoir le championnat facilement, avec beaucoup de points d'avance. Mais c'est dommage, c'est dommage, asmi tebda akkit l'équipe-agi, la direction-agi-nni, ur d-yelli ara le passage s tin liser. D ayen i yerwin akkit, umbeɛd iruḥ Isṭanbul, yeqqel-d wakini. Donc, umbeɛd il fallait du temps, teẓriḍ niqal llant deux équipes, yiwet la Coupe d'Afrique, tayeḍ le championnat. Donc, d ayen i iɛeḍlen akk ya cwiya la JSK. Tima ad tawi le titre de champion, c'est vrai, hein, pourquoi pas. Mačči kan annect-a, même la préparation xdimen ara, twalaḍ les stages-nni qqaren-nni merra, ruḥen ar dihin. Oui. Meḥsub-ik, même les joueurs ur nnan ara stable. Oui. Les joueurs akk ruḥen, wiyaḍ ruḥen, d'après diɣen akit, au milieu diɣen akit beddlen les joueurs, widak i d-yusan, wid iruḥen, ruḥen-d wiyaḍ, ça veut dire mélange akk les joueurs, c'est un miracle mi neṭṭef akka la deuxième place. Ça veut dire, mi neṭṭef la deuxième place, c'est un miracle. C'est pour ça que ilaq qabel ad nawi championnat, parce que Absolument. Tura dayen, yettma, ulac, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ ur nprépara, neɣ dqiq i tesɛiḍ lweqt, 10 neɣ juin ad ifak championnat. Tesɛiḍ cwiya de repos, parce que tdimariḍ le stage-inek, ad d-recrutiḍ les joueurs i k-ilaqen, ilaq wid i ilaqen i le club. Qabel, y a pas que CRB, CRB tesɛa ara les meilleurs joueurs, tesɛa les joueurs simples, mais s wacu i terbeḥ akka trois titres consécutifs, c'est la stabilité. Parce que l'équipe-ina CRB, c'est l'équipe, ça fait 4 ans i tleɛɛeb, i leɛben CRB, les joueurs-ina, d widak i iruḥen ad ɣlin, widak i iruḥen ad ɣlin akkenni, et puis kemmlen kra les joueurs gauche à droite. Oui. Ttawin championnat, ça fait 3 ans, 3 ans de ça, ttawin championnat. Mais par contre, meḥsub-ik, c'est la stabilité i yettawin l'équipe. Yeskaddeb-as win akkin les joueurs, neɣ wihin, neɣ wigi. C'est la stabilité i yettawin l'équipe. Neḍmeɛ aseggas-agi, c'est la stabilité, ama di staff, ama di les joueurs, win ilaqen ad iruḥ, ad iruḥ, win ilaqen ad yekcem, ad yekcem. Absolument. Voilà, mais qabel, nekkini, franchement, nekkini ad exagérer championnat qabel. Parce que championnat, inchallah, acḥal aya ur t-newwi ara. Ça veut dire, mačči ur nettɣimi ara daɣen, nettraǧu l'Afrique, nettraǧu l'Afrique, yerna qeḍɛen-aɣ-d wiyaḍ. Nesɛa 15 les championnats, ilaq ad naweḍ 16 tura daɣen. Mačči ad teqḍeɛ CRB. Tanemmirt a Ɛli. Merci beaucoup. Imi d-tekkiḍ ad d-nefk lexbarat ineggura i d-heggaɣ akkit. Tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Voilà. Tanemmirt a Dda Muḥ, ad temsaw ɛla xir. Aya, beslama. Bonne chance i la JSK, inchallah ad terbeḥ. Aya, beslama. Ṣaḥa. Donc, akkagi, tanemmirt i Ɛli i d-issawlen, leḥbib n tedwilt, tanemmirt-is, tanemmirt-nwen ula d kunwi d-isekkin akka yid-neɣ. Wwiɣ-d zgelli ɣef terbaɛt i ɣur yettekki le Sénégalais-akini, Sini Bassirou, Cowley Tigers, di MLS. MLS, ɛla ḥsab Ɛima Muḥ, yenna-d c'est le championnat des États-Unis. Ini-aɣ-t-id d acu i d MLS akini, a Ɛima Muḥ, ini-aɣ-t-id s tegnizit, MLS, middle, neɣ je sais pas, ẓriɣ ara, ini-aɣ-d exactement d acu-t, donc en deuxième division, apparemment. Est-ce que d lɛali-t, dɣa, ma tessnem-t akkagi, ma yella wi izemren ad ɣ-d-yessiwel, ad ɣ-d-yehder fell-as, pourquoi pas. Donc, voilà, d acu ara d-nini. Tura ad nuɣal ɣer le championnat, d acu yettrajun la JSK bac ad d-tawi nnuqṭa-yagi i s-d-mazal, donc, mazal s-d yiwet tneqqiḍt bac, un point bac ad turar la Ligue des Champions africains. D acu kan, timlilit i d-itteddun gar la JSK akked CSC ara d-yinin, ad ɛawdeɣ ad t-id-smektiɣ, iḍelli xedmeɣ-d par erreur, d le match n la réserve ara d-yilin ass n 4 juin, ɣef الخمسة غير ربعة. Ma d l'équipe senior, donc la JSK, ad d-tili ass n 5 juin ɣef 7 n tmeddit neɣ ɣef 7 n yiḍ ara d-tili temlilit. D acu kan, ad iɣib Geṭṭal, axaṭer suspendu, imi yewwi un carton rouge i temlilit iɛeddan gar la JSK d Lmuludya n Lezzayer, i texṣer Lmuludya sin yiswiyen ɣer ulac deg unnar-is. D iswiyen i d-wwin dɣa ṣṣḥab la JSK, yiwen yewwi-t-id dɣa deg Geṭṭal s yiman-is, di dqiqa tis 24, ma d wayeḍ yewwi-t-id Nezla di dqiqa tis 84. Donc Geṭṭal ur d-yettekka ara i temlilit akini n contre CSC. Mohamed Lamine Ouattara, netta atan di Burkina Faso, netta dayen tfuk la saison pratiquement, axaṭer ad yeqqim arma d le 14 juin, donc dayen, netta ifuk le championnat-ines d la JSK aseggas akini. Kif kif ula d Ccixi akked Ben Sayeḥ, imi i sen-id-ɣren bac ad d-ikkin i l'équipe nationale des locaux, yiwen stage i yebdan iḍelli, alamma d ass n 14 juin, donc fin de saison i Ben Sayeḥ akked Ccixi, imi ruḥen à l'équipe nationale des locaux, iconvoqué-ten-id Majid Bouguerra. Voilà, llan sin yimyuraren nniḍen, Neccaṭ akked Nayet Salem, nutni rzan ɣer terbaɛt U23, terbaɛt U23 nationale, l'équipe nationale, ara d-yekkin di yiwen n tournoi di Toulon di Fransa. Donc, xla la JSK, qwan imyuraren iruḥen, rnu-yas Buxencuc ar tura, mazal ur d-iban ara Buxencuc, la blessure-ines, nwala-t i lmatch n Lmuludya n Lezzayer, imi yeffeɣ, donc yeffeɣ blessé, ur neẓri ara amek lḥala-s, ncallah ɣir lxir, ncallah ad d-yuɣal contre CSC, wa d-yurar temlilit diɣenni n Paradou. Geṭṭal netta, bien sûr, akken ur yetturar ara contre CSC, ad d-yuɣal contre le Paradou. L'essentiel, la JSK tura, am akken teḍmen, qrib ad teḍmen amkan-is wis sin. D acu, tura, il faut faire attention. Tura, di tilɣuɣa ad yeqwu umennuɣ tineggura-yakini ɣef sin imekwan n la CAF, la Coupe de la CAF. Ma nerna-yas, nenna-d ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen belli la Coupe arabe ur d-tili ara, la Coupe arabe ur d-tili ara les clubs. Donc, ad yeḥmu useqqi gar trebbuyaɛ i d-izgan deg umkan wis tlata, d rebɛa, xemsa, setta, anta ara ifaken deg umkan wis tlata akked wis rebɛa, bac akken ad d-kkin di la Coupe de la CAF, bien sûr, tella Sṭif, tella, akka tettwalim di le classement dakini, ad yeqwu, ad yeḥmu useqqi gar Sṭif, l'USMA, Paradou akked CSC, d tikini ara yeḥmu fell-as useqqi bac ad d-ikkint di la Coupe de la CAF. Yeffeɣ-d belli la Coupe arabe ur d-tili ara. Akken teẓram, rebɛa trebbuyaɛ kan ara yekkin di compétition africaine, donc tikini, donc snat iban, CRB akked la JSK deg umkan wis sin, la Ligue des Champions, ma d la Coupe de la CAF, mazal ad d-ibin gar la JS Saoura, l'USMA, le Paradou, CSC, balak Sṭif, Sṭif tesɛa des matchs en retard, Sṭif, donc ad taẓ ar zdat, ad teḍmeɛ, ad tuqem, ad tfak ar zdat. Ad nuɣal tura, ad d-nawi awal ɣef l'équipe nationale, tarbaɛt taɣelnawt n Ǧamal Belmadi, ara yuraren ass n 4 juin, akini ɣef 8 n yiḍ deg unnar n 5 juillet, donc ilmend la CAN ara uraren aseggas i d-iteddun di la Côte d'Ivoire. Akken teẓram, tarbaɛt n Lezzayer attan le groupe F. Umbeɛd, ass n 8 juin, ad terzu ɣer la Tanzanie, anda ara turar timlilit tis snat n le groupe akini F de la CAN, la Côte d'Ivoire. Voilà, c'est l'occasion ad d-ibin amek le climat di terbaɛt taɣelnawt, Belmadi, amek ma ibeddel kra, amek tamuɣli-ines, aṭas n leḥwayeǧ ara d-ibinen. Ma yella ur texdim ara un bon résultat terbaɛt taɣelnawt, mebla ccek ad d-tawi yid-s une crise neɣ une mini-crise di, ma yeḍra-d waya, ncallah. Tura, ɛla kulli ḥal, neḍmeɛ tarbaɛt n Lezzayer ad tuɣal ad telɛeb akken ilaq, wa ad d-tuɣal, xas yeɛni tḍeggeɛ ɣef yiman-is, tḍeggeɛ ɣef yiman-is, la Coupe du Monde, la CAN, kullec iruḥ. Voilà, umbeɛd tura yella umjadal gar Belmadi d les journalistes, nwala la conférence de presse iɛeddan, awal i d-yewwi Belmadi, surtout ur s-ɛǧiben ara les journalistes, menɣir kra, yenna-d menɣir kra, wiyiḍ am wakken-nni, ma yella critiquin-t-id, netta iwala-t am wakken-nni d iɛdawen n terbaɛt taɣelnawt, dɣa ma d ṣṣeḥ wayakini, ur neẓri ara, ur neẓri ara amek, ma yella yiwen yekritik-ik, ad yuɣal d aɛdaw, xaṭi rrbeḥ. Donc, voilà, d acu ara d-nini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement d aya i d-ḥawceɣ ass-akini. Bien sûr, ad d-nuɣal azekka, ma yella kra, ma yella kra d ajdid, ad t-id-nawi, ad d-nuɣal ad t-id-nawi, kul ma yella kra, ad d-nuɣal dakini di l'émission-nneɣ ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Voilà. D ara wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.